Topa Jesu na min lian bel hi. Lianna khempeuh nang ahi. Khatvei lai Pa Pasian phat ding na kilawm. Pa Pasian phat ding kilawm hi. Khutte lamto kong phat hi. Topa Jesu na min lian bel hi. Lianna khempeuh nang ahi. Siangtho. Kha Siangtho hong kumsuk inla, sathau hong nilh aw. Kha Siangtho hong ompih inla, thathak hong guan aw. Kha Siangtho vanglian Pa Pasian, nang kong kisam pha uh hi. Kha Siangtho zai tha hong dim in, nangmah kong lunggulh uh hi. Kha Siangtho hong kumsuk inla, Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat ing, na khephuk kong ngai laitak hi. Siangtho. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Kha Siangtho hong kivuahsuk in. Kha Siangtho Diangkhiat takin Topa bia dih hang. Topa aw, kiniamkhiat ing, na khephung kong nai laitakin. Kha Siangtho, Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Kha Siangtho hong kibuaksuk in. Nang kong biakpiak laitakin. Na maipha hong musak o. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Na maipha hong musak den in. Nang kong biakpiak laitakin. Siangtho. Aw Topa, tuni zingsangin Topa, na khephungah Topa, hong nai ung Topa. Tuni zingsangin Topa, nangma khephung hong nai ung Topa. Kong naih laitakun Topa, nangmah tawh Topa kituak lo ngaihsutnate zong Topa, om le om maisak in Topa. Nangma khephung hong nai ung Topa. Tuni zingsang Topa, nangma maipha hong musak in Topa. Topa, na maipha hong musak in. Kiniamkhiat takin Topa, na maipha hong musak in. Halleluiah. Tua siangtho Pasian khatvei pahtawi lai. Tuni zingsang i biak Pasian, a vanglian Pasian hi. Na khempeuh man zo khin hi. Halleluiah. Amen. Leitung teng bek hi lo, vantung teng zong kipahtawi Pasian hi. Halleluiah. Tunin tua zah a letna thei le hang, tua zah a vangliatna i phawk ciangin bel lo, phat loin om thei lo ding hi. Halleluiah. Amen. Kha Siangtho hong huh in. Pasian vangliatna ka tel zawh nang hong huh in. Amen. Topa, na thute thuk lua hi. Zai lua hi. Kote lungsim in ban zo lo hi. Wow, Kha Siangtho hong huh in. Lam hong lak in. Na thuthukte hong lak in. Halleluiah. I Pasian thute thuk lua hi. Halleluiah. Eite pilna maimai tawh kingah lo hi. I thakum hatna maimai tawh kingah lo hi. Tuate khempeuh satzan a, kiniamkhiat a, ama maizonna. Oh, nang a huh dingin Kha Siangtho na gei-ah a leh ding san om hi. Halleluiah. Tuni Kha Siangtho hong huh in ci. Topa hong itna ka telsiamna dingin Kha Siangtho hong huh in ci. Halleluiah. Halleluiah. Topa aw, kong bia uh hi. Lungsim khempeuh, lungsim khempeuh tawh kong bia uh hi. Topa aw, kiniamkhiat ing. Topa aw, kiniamkhiat ing, na khephung, Topa, na khephung kong nai, kong nai lai, kong nai laitakin Kha Siangtho hong huh in. Halleluiah. Kha Siangtho hong ki Siangtho hong kipuaksuk in. Nang kong biakpiak laitak in. Lungdam ung Topa. Tuni zingsang in na itna thuthukte hong musak in. Na awte hong zasak in. Halleluiah, lungdam ung Topa. Tu zingsang Topa, ka zak ding uh kammalte, na kammalte Topa, ka zak ding uh Topa, phatna late Topa, mimal kim a ding Topa, thathak hong hisak ngiat ta in. Jesu min tawh kong vai tengah thu ngen Topa Pasian. Amen. Halleluiah. Khut beng ziahziah in tu kik ni le. Halleluiah. Halleluiah. Cidamna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Cidamna hong pia Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah Topa hoihna hangin ah hihte kimu a, nungkal kong kikhop loh bek pen a kum mah bang lian hi. I kimuh loh a sawt ciai tuai bang lianin ah na melte uh zong tua kawmkal in ah a hoih zaw deuhin ang mu ing. Amen. Halleluiah. Tuni-in ah Topa'n hun pha ngahsak in ah, Topa hoihna tawh Topa sungah biakpiakna piakin hong paikhawm mimal sempohte ahi zongin ah, tua ciangin ah online panin ah, live panin ah hong en, a tanu a tapate ahi zongin ah, Jesu min tawh hong muak ung ei. Halleluiah. Khut beng ziahziah in ah muak khawm ziahziah tawng ei. Kha Siangtho muak khawmna in ah. Halleluiah. Halleluiah. Hai le tu-in ah kong kikhop cilna hi ZBCM Tulsa pawlpi ah ka vei khat kikhopna hi a ci i om leh, ngiate na na en vo, na checking dih un la. Vei khat ka kikhopna hi ci om leh hehpih takin hong ding vo, muak nuam ung ei. Ei, ya lamah a dimin hong ding nena, ye khut betna tawh muak ziahziah dih tawng ei, halleluiah. Ei, ya lamah, ei, ya lamah, ei. I biakinn dimin hong kikhawm hi, halleluiah. Tua na muh loh teng uh pen zingah thai-ah na muh ung teng hi. Amen. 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 Hai le, Shalom ci-in ah vei thum awng ziahziah dih tawng ei. Khat, nih, thum. Shalom. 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 Halleluiah. Halleluiah. Topa in thupha hong pia in ah i ot zawh loh hun vei tampi tak om in, ahi zong Topa in hong awng zosak, Topa in thahatna hong pia, Topa in damna hong pia ahih manin tu Topa in minthanna ngah ta hen. Naktakpi in ah lungdam hang tu-in ah, Sunday school lamte khut beng in ah sahkhia ziahziah dih tawng ei le maw. Amen. Sunday school naupangte pen thu mang ngiat, ei pau zong siam, la zong sa siam uh maw. Thu mang ngiat siamahte zong Topa in thupha hong piaksak hen la. Tua ciangin ah i naupangte a ut lote zong i ngei ah, a omte zong hoihtakin ah enkhawm ing hiang cih zong a thakin ah hong pulak nuam ing. In Sunday school naupangte pen amau ei lak zong nuamsa in ah Topa in ah thupha hong piaksak in ah ni khat ni ciangin eite i makai lamlak ing vive ahih manin Sunday school naupangte a thakin ah Topa in thupha hong piaksak ta hen. Hai le tu-in ah kal khat sung ahi zongin ah Topa ompihna, Topa kiang panin hopihna, damna i ngahna ahi zongin ah lungdam ko ing a om bangbang, tetikhanna, lasakna, khutbetna tawh muak khawm in ah a sam khawm i pai ing hi hang. I lungdam ko ung teng concert teng a bei khin i tawi. I hun man baih. Topan lungdam kohna a nei zo ing inah, a pulak zo ing inah Topan thupha hong pia ta hen. Hai le, Topa hehpihna hang inah, tutung ka khualzinna uh ken tawm hong pulak tongin, tutung ka khualzinna uh pen ko hih lai pan mi nga Sia Kap Tawng tawh hi inah, Louisville, Kentucky ah hi. Amau pen pawlpi mi 50, ko tun ni lian inah, ko san ni, ZBCI san ing ni lian inah, Malaysia pan inah hong tung thak mi li om inah, tu pen Pa Nana te i sia i ve innkuan maw. A min Pa Nana te innkuan hi inah, zong hoih sa ing Nana maw. In amau tu teng tawh mi 50 lian pha inah Sia Pau Khai in, sia hi inah, ciang inah Tennessee pan inah mi 35, Sia Sum Do le Sia Tuangte mah hong paito inah, na na kikhawm thei ung in. Amau pen, amau i kikhopna pen apartment zum sung hi se inah, apartment zum ah ei lak dan hi leh, khun nai khun lian luanna teng pen hemkheh ziahziah inah, tu ciah kikhawm lian hi zel in, a mun tawh kituak lian apartment sungah kikhawm inah, thangah huai le zong a vil huai hi. Ngaih ei hih lai-ah nuamtak a ei hih zah i phak pen nak takpi a lungdam huai. Amau a kikhawm buppi pen 50, elo, a mi buppi pen 50 hi lian inah, tangah mahmah lai ahih man inah thungetna zong phawksak zel ing hi hang ci zawh thak inah hong pulak ing. Zomi Christian Church hi inah, tu lai-ah a makai Sia Pau Khai hi inah, amau Seven Day zong om, AG zong om inah, a khuasung bup a ei Zomi om sempoh hi paih lian lai ahih man inah, Topan a pawlpi zong thupha hong piaksak hen la, ZBCA sungah zong Topan a thak inah kalthak suanzawhna Topan hong hisak sasem ta hen. Tu laitak inah i siapate kua lai pai ta? Sia Daw e. Sia Daw cih ciang maha mi ei lam hong phawk hang ei. Sia Daw lah hi inah tuntun inah Portland, Oregon ah va pai le hong hi in. Topan cidam tak inah zing ciang inah hong tun leh nang inah thungetna hilhsak lai hi hang cih zong ei lak pan inah Suanno le Ngah Ciang tawh hi inah, Sia Kap Tawng, Sia Pau Khai, Sia Pau Lian, tua teng a pai ahih man inah Topan a thak inah hong zatsak sasem ta hen. Hai le tu inah neihsa tawh biakpiakna hi ing hi. Amen. Neihsa tawh biakpiakna hi ing hi. Sumpi dongte a mai-ah hong pai inah, sumpi ap ing Pa Awn Tawng a mai-ah hong pai hen la, sumpi apna neih khit ciang inah sumpi don sung inah thuzaksakna tawtuam a ban paito paih hi ing hi hang. Thu ngen pah ni. Itna hehpihna tawh kidim van a sang bel nam kote bek Topa ka Pasian, nangman tuni zingsang hun nuam hun phate hong pia in, na biakbuk siangtho nuamte hong zangsak thei na min, na min siangtho kong phat hi Pa aw. Lungdam ing Topa, nangman tuni a hong kikhawm mimal kim ciat tungah thupha hong piaksak in la, amaute i sep le bawlnate pan a hong khenkhiat ahi aw Topa, sawma khatte ahi zongin, dollar te ahi zongin, mission sum ahi zong aw Topa, nangman cip piakte ahi zong nangma ading hong hisak ta in, na gam le na lei ading hong hisak in la aw Topa, kizekna munmunte ah aw Topa, nangman a namtui a siangtho le aw Topa, nangma gam le lei a tangzaina hong hisak ngiat ta in. Aw Topa, nangman tuni a hong piakhia mimal kim ciat tungah thupha hong piaksak in la, amaute sep le bawlna a zah za khat dongin na thuksak kik ta in ci-in Jesu min suangin thu kong ngen Topa ka biak ka Pasian. Dam kim hiam? I dam kim hiam? Ngaih nai kei luai guai. I dam kim hiam? I dam kim hiam? Halleluiah! Halleluiah! Dam tuak hi hang. Ahi hang inn lamah pawlkhat a dam lo zong om thei ding hi. Tuate Topan cidamna hong piaksak ta hen. Hih teng bang Topan i maban ciatah gualzawhna hong pia inah nipi ni simin pongman danin i kimuh theih zel maninah tua Topa tungah lungdam ko hang. Inah thuzaksaknate i pai manah denin Sia Thang Bawi zong gen khin inah i pawlpi inah khantoh lam le manawh lam i manawh ziate themkhat kong pulak nuam hi. A beisa tu nungkum inah tu bang hun inah member pen 200 le cih hi hang. Topa hoihna tawh tuni tu hun lian inah pawlpi member pen Topan 318 bang hong phasak ta hi. Amen. Tua pen mimal ah i khanna hi. Topan nisim naisim le kal khat khit, kha khat khit, kum khat inah hong behlap to in, tuate sungah bang hangah ei teng behlap hiam cih leh ama min thangsak ding, mission na semkhawm ding, Pasian liansak ding ahih maninah tua i nasep dingte lakah tuni inah i pawlpi aitangin nung nipi in Sia Thang Bawi le i pawlpi member sung paninah amah tawh mi nga in va paikhawm thei in i ZBCA lungtup ahih leh pawlpi nih lungtupnate nasem inah gualzo tak le cidam takin Topan hong makaih in nungkal sung mah inah i pawlpi hong tung kik a, tuni inah phone lena dena i gen i siapa church pastor le mah ciang Suanno, amau teng thum in i pawlpi aitanin ZBCA vaihawmna na va sem thei ahih manin tua amau teng thum tung le Topa tungah lungdam i kohna na khutte biang ziahziah ni. Hih pen khat le nih in kisam kei bang cia le cih zong i lungsim ah om kha ding. Ahi zongin Topa nasepna dinginah kisam lo cih bang om ngei lo hi. Mimal khat kimciat in na hanciam inah mailamah mi 10, 20, 30 bangin vanleng bang sap zo zenin i pawlpi in gospel a paisak zo leng uthuai hi. Amen. Tua dingin Topan thupha hong pia ding hi. Amen. Vanleng 40, 50 tate khat tawh, music band khat tawh i pawlpi min tuang linlen dingin leng kheukheu leng no ut lo maw guai? I ut hia? Topan tungsak thei lua hi. Amen. Tuate pen a um ngamte tungah Topan thupha pia lel hi. Gengen lel ding. Hih pen thu hoih genna ding hang kipia hi. Amen. Tua pen gengen ding hi hang, thupha toto ding hi hang, ei tungah hong tung ding hi. Amen. A gimna tawlnate uh Topan tawldamna hong piaksak ta hen. Humsel ding zaksakna hong nei ning. Khanan vengah Pa Lian No le Kimboihte maw, Nu Kimboihte kiangah, Galilee vengah Sia Vung Pum tenah, Zion vengah Pa Kap Lang tenah, hih teng ni nga ni cianginah i humsel dan ding hi. Mai nipi pen bang ni a le guai? Mai nipi bang ni? MC Sunday maw, Ministers Sunday kici inah siate pahtawi ni, Pasian nasemte pahtawi ni hi inah, i pawlpi mibup in pahtawi nuam ih manin tua hun gelnate a ban a banin kong gen ning hi. Limtakin na ngai khikhe un. Nung nipi inah upateng micinna kinei thei in tua mitin i thukhentatnate kong gen ding hi. Thukhentatna batpi 1 a neu 1na hih MC Sunday ni inah chairman hong sepsak ding inah President Pu A Huh, Vice President Pa Gin Lian Kam hi ding hi. Neu nihna, MC Sunday bangci hong piankhiat a, bangci danin siate pahtawina kibawlkhia hiam cih thu a hong gensak dingin Secretary Pu Pa Do Sian Lal kiseh hi. A neu thumna, biakinn pua paninah siate hong tansi dinga, tua tengah hong paipih dingin khatna Pa Cin Suan Thang, nihna Pa Nang Suan Mang, thumna Pa Awn Suan Thang le lina Pa Lian Khan Kapte kiseh hi. A neu lina, pawlpi inah i siate i pahtawi kawminah laikhak khat tek pia leng inn pan a sim khiankhian ding un cih ngaihsutna kinei manin tua teng piaksak dinginah khatna Pa Zam Khan Cin, nihna Pa Cin Ngo Pau, thumna Nu Niang Do Man, lina Nu Niang Ngaih Cing kiseh hi. Ngana, pawlpi mi a kuamah peuh in siateng lut teh hih lampang kizang ding ahih manin Siate pahtawina, paak kual ahi zong, paak ahi zong, a pia nuam peuhmah i tutna panin ah hih tengah kigual ding. In ah tunglamah kah lo dingin hih teng panin ah siate hong lut kawmin ah no mipi in ah siate tungah pahtawina paak hi ahi zong mate, paak ahi zongin ah a pia nuam peuhmah in tua mai nipi ciang kiging un. Tuate siate i pahtawi hun sung man ah hih tengah kuang khat kinei ding a, siate tungah noptuam i piak nop zahzah, thupha i to nop zahzah hih tengah thupha tona kuang khat kikoih ding ahih manin mai nipi ciangin ah kiging ding hi hang. Amen. I siate hih bang siang pia Topa tungah lungdam i ko masa hi. Amen. Topan ei teng hong makaih ding a hih tengah a koih hi. Na lungsim uh tawh a kituak kei leh thungetna na hat mahmah un. Amen. Na lungsim tawh a kituak leh Topa lungdam ing ci-in, a kituak kei leh hong thungetna na hat mahmah un. Hih bang siate Topan ei a ding a hong piak hi. Amen. Tua i siate ei kum tawn kha tawn a hong makaih, ei a dingin a manawk den thupha hong pia i siate tungah ni khat bekbek, nipi khat bekbek thupha i bawl theih ni hi. Inn kimah siate aw lungdam ung ci-in ah zong kuaman siate tungah zong inn kimin kidong leng kum khatin khat vei siate love gift a pia lo kha zong om kha zenzen ding hi hang. Ahi hangin mai nipi ciangin i siate tungah lungdam ing ei sia, Topa lungdam ing ei i cih theih ni hun khat kihong ahih manin tua ni pen mimal, innkuan a kuamah peuh in hanciam bawlin ah nasemte a diakdiakin Topan khutkhe kimin ah hong piaknate siate tungah lungdam i kohna mai nipi ciang kihong ding ahih manin iksik kei ni. Kong to bawl hi. Mai nipi ciang a kuangah i vekpi in pauan sawm ni cih kong thum nuam masa ing. Neu nganah pawlpi min tawh budget gel ding hoih kisan ah siate pahtawina hun in ah dollar 2500 tawh budget kigel hi. Tua ciangin ah tun kum hong bei dekdek ding hi ta hi. Tu kha hong bei leh November, December ning hi ziau ding. Kha nih bekbek om lai hi. Bang ci hiam khat i genteh. Ziau oi cih khat hi lo hiam mate. Tua ahih manin hih hun sungah na kigingkhol un. Nungkum a i kumcin laibu dan mah in ah laibu a hoih mahmah, standard om mahmah in bawl nuam ih manin department makai ciat in ah na report ding uh tua kipanin na ngaihsun khol ta un. Tua pen a hun tuni banga zingte bang kumcin ni le tuni khawng a lai i ki-ap pen nop mahmah napi in ah hang ihmut kikham het lo lawh thei hi. Tua ahih manin ah department head, report pia dingte secretary ciat ahi zongin ah, gentehna bang youth panin ah ahi zong, mission director pan ahi zongin ah, a tuamtuam in report-te tua kipanin kaikhawm in ah a hun, December nipi khatna bangin ah kipia zo kim leng tua hi leh nop mahmah ding cih lunggulhna lianpi hong pulak nuam ing. Tua ciangin ah i pawlpi in i vai neih December ni 6 ni-in ah i Mangkang pawlpite tawh bangci ding, Christmas pawi bawlkhawm dingin ah tua hunah potluck mate, eima huan ciat vaihawm ding. Tua pen i Mangkang pawlpi in zong ko huat tengah an huan siamte ka sam ngiat ding uh hi. Hih ni pen ko huan bek ne leng zong a hoih dih ven. No huansa zong ciamsak nuam neu le bel no thu hi in teng ci ngeungau in ah. Amau zong pen nasia tak ang kiging ding hi. Barbecue, barbecue, bang kiu teng om ding hi. Amen. Kiu tuamtuam om ding hi tua ni. I vekin a kiging ding hi hang. Amen. Tua ciangin ah Thanksgiving 27 ni pawlpi in ah nasia tak a kibawl ding hi. Amen. Tua hun ah meh a lim mahmah pawlpi in kivaihawm ding a, inn panin ah an a lim mahmah i kham ding le single-te kham ding huan val pianin ah a min san pua ding hi hang. Amen. Tua ciang mai nipite bang kiging ni. Kei tung pan tua teng hi kong zaksak ding, lungdam hi. Vekpi in Topa'n thupha hong pia hen. Ei, online pan a ngen a kuamah peuh siapate in zong a kikhop kei uh leh ngen kha ngel dih ei teh. Hong phawk peuhmah ung ei. Ununpite zong hong phawk ung ei. Mai ah i hun ah i neihte no zong nong pauan nop uh leh hong pai in a mawtaw hong hawlfei ceuceu le uh cin hong khel thei uh teh. Lian Ngaih Mangte zong hong phawk ung. Na vekpi un ah pawlpi in thungetna hong kiphawk zel a, pawlpi in zong kiphawk peuhmah hi. Online a ngen khempeuh na vekpi un ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Lungdam ei, i vekpi in ah lungdam. Tuni-in i hun nop tuak ei. Hai nguai, i vekpi in i dingto teh thungetna khat nei nuam hang. Tu laitakin ah, siapate, suannote, ZBC sung pan makaite mah ciangte a kipan Topa'n cidamna hong piaksak nang thungetna neihsak nuam hi hang. Tua ciangin ah, tu laitakin ah nasep a nei nai lo, Hau Bawi ahi zongin ah, Pa Sente, Niang Bawite ahi zongin, Kim Thang ahi zongin le nasem nuam laite ingin ah thungetna khat nei nuam hi hang. Tua khit tak ciangin ah, tu laitakin ah, dam lo, hih lai-ah hong kihel zo lo, Pau Khek mahmah zong, Topa'n thupha hong pia, damsiang nang piaksak nang. 29 ni ciangin a ki-at leh tak ciangin ah, a sungah om suangte sempoh a kilakkhiat zawh ngiat nang thu ngen ning hi hang. Tua khit tak ciangin ah tu laitakin ko khua ah, ya, Nusia ni pa, Pa Vung Zang in maw, a mintang in ah tu zong dam lo ci. Tua ciangin ah Tedim ah zato zuan ah pai ahi Nuam Bawi i a pa, Pa Piang Khen Liante ahi zongin, i Tulsa sungah i theihkhak loh dam lote ahi zongin, thongkiate ahi zongin le i mission ahi tu laitakin ah Myuci ah, Mumei ah, tua ciangin ah Muse ah, U Yen ah, tua ciangin ah Hentada ah, Chauhphu ah, Suipita ah, hih mission te ingin ah Topa na lamdang sem, Topa gualzawhna hong piaksak nang. I vektang in ah Topa kiangah thu ngen khawm in ah Topa kiangah kiko khawm ing hi hang. O vanglian kong biak uh Topa Pasian, tuni-in Topa nang na hoih hi. O Topa Pasian, tu laitakin ah Topa, hih lai-ah kote biakpiakna ka piak laitak un, mundang ngamdang ah om ahi Topa Pasian, Zokhupte ahi zongin ah, Lianpaute ahi zongin, o Topa Pasian, Makhaite ahi zongin Topa, a omna uah nangma Kha Siangtho in cidamna, thahatna, khauhnate hong ngotsak ta in. Honpi ahi zongin Topa, Munmang ahi zongin, o Mangmuante ahi zongin Topa Pasian, Liangaih Mangte ahi zongin, nangma Kha Siangtho in amaute omna munah na kithuahpih inla, damna, thahatna, thikhauhnate hong ngahsak ta in. Bek tham loin Topa Pasian, o Topa, nangma hoihna hangin Topa, nunpite innkuan zong phawk ung, Siantung ahi zongin, o Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in Topa, amaute innkuan a nasepnate ah maipha ngah ngiat a, seppih lawm le ngualte, maniate tawh kiho theihna thupha hong piaksak in, lawhcinna, daupaina thupha nong piaksak in Topa, thu kong ngen uh hi. O vanglianpa Pasian, tu laitakin ah Topa, o nangma thu sungah Topa, biakpiakna ka piak laitak un hong pai thei lo Topa Pasian, o Topa, khualzin ahi Topa, siapa ahi zongin, o mah ciang ahi zongin, suanno ahi zong, cidamna, thahatna, thikhauhnate hong piaksak ta in. O Topa Pasian, amaute na zang inla, amaute na Kha Siangtho tawh na ompih inla, amaute nangma hoihna tawh Topa nong tuamsak ngiat ding thu kong ngen uh hi. O bek tham loin Topa Pasian, o nangman cidamtakin zing ciangin pawlpi mi kiang, sanggamte, u le naute kiangah nong puak leh ngiat dingin a thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, tu laitakin Topa, nangma hoihna hangin Kha Siangtho in hong makaih inla, nangma Kha Siangtho na hong sem inla, na vangliatnate tawh hong tuam inla, Pau Khek Topa Jesu min tawh damna a ngah ngiat ding thu kong ngen hi. Dam siangtho na ngotsak in, o damna thak tawh hong tuamsak in, Kha Siangtho in Topa ama sungah, o kal sungah om suangte sempoh Topa, tui suak ngiat ding thu kong ngen hi. O 29 ni ciangin a ki-at leh ciangin buaina haksatna khat beek om nawn, ki-at kul nawn kilkel loin dam siangtho na thupha nong piak ding thu kong ngen uh hi. O tu laitakin Topa Pasian, nasep a ngah nai lo na tanu na tapa, o Hau Bawi ahi zongin Topa, Pa Sen Niang Bawite ahi zongin, o Topa Pasian, Kim Thang ahi zongin thupha hong piaksak inla, nasep hoih nasep pha Topa sawt loin nong ngahsak in Topa thu kong ngen uh hi. O bek tham loin Topa Pasian, amaute Topa company hoih pen le, o company thupi penah nasepna munah Topa lut ngah ngiat nang un ah thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, Topa nangma hoihna tawh tuni-in ah Topa kong pulak uh Topa, o Topa na tapa Vung Zang in ahi zongin, na tapa Piang Khen Liante ahi zongin, tuni-in ah Topa Pasian, nat le sat i a tuam na tate Topa, nat le satna panin damna a thakin hong ngotsak ta in. Hih lai panin thu kong ngen uh hi Topa, gualzawhna hong ngahsak ta in. O tuni-in ah pawlpi mimal kim sungah zong Topa, Natna tawh hong pai biakinn siangtho a zuante Jesu nangma min tawh a damsa in inn lam zuan ta uh hen. A lungnuam a khamuangsa in inn lam zuan ta uh hen. Damna ngah ngiat ta uh hen. Suahtakna ngah ngiat ta uh hen. O Topa Pasian, nangma Kha Siangtho in tu laitakin thongkia khaubangte ahi zongin, o Topa Pasian, lungkia mangbangte ahi zongin, nat le sat i tuamte ahi zongin Topa na Kha Siangtho in a lamdangin na vangliatna na minthannate tawh hong tuamin Topa mimal kim tungah damna nong piaksak in thu kong ngen uh hi. O Topa Pasian, lungdam ung. Nangma hoihna, nangma phatnate suang kalsuanpih inla, nangma Kha Siangtho in a lamdangin na hong semin, tuni a kong pulak khiat uh kammalte, o Topa Pasian, muh theih, lawn theih nangma tungah lungdam ko biakpiakna nong hihsak ngiat ding deih in, suan nang muan dang nei lo sihna pan tankhia kong Jesu Khrih min siangtho suan thu ngenin kiap ung kote biak Topa ka Pasian aw. Amen. Biakpiakna khung leh tawng ei leh. Hai le, naktakpi in ah lungdam in ah, tutung ka gospel paina uh ah, la ka sak uh leh lawmte tha ngah lei. In ah ka la sak uh ko zong gospel pai sam ko teh. Koi ka gospel paipih teng pai dih vua le lawmte. Phatna la khat sa dih tawng. Halleluiah. Amen. In Topan hong zatsakin hih la bang ka sak uh ciangin ah hong a za a ngai mite pen a kap dekdek hi mai hi. Kap lo deuh samin phadawm maw. In ah, Topa min phatna, ka thangah mahmah na uh hi in ah lam tawntungah ko teng pen, khaipi bang, tu laitakin Topa sungah nuam a sa ngiat ahih tak ciangah ko kampau zong ngai nawn mial lo, amah pau bek a ngai mai ung tutung maw. In mawtaw tungah Topa hoihna bek kikum khawm in ah nuam ngiat Topa hehpihna hangin. Tua ahih manin ka paina uh pen, a man ai ci hiam cih leh, bangbang ahi zong ei pen, ei ZBCM Tulsa pawlpi zong ei Tulsa a biakpiakna piate pen ei world level hi hang, i lawmte bel hehpih huai lai sung ei sasiat huai ngeungau ei ci ahi ve. In i hamphat lam khual i zit tak ciangin ah kitel hi. Amen. Mi a tawmna lak ahi zong a tamna lak ah i pai ciangin i pawlpi thupina le i pawlpi i Topa hong ompihna kitel sasem ahih manin tu Topan minthanna ngah ta hen. Phatna la hong sa ta ung. Ka zinna sim lei-a tomvei kal ka nun sungin khat veivei mite hihna belin muang khat thei zelin, hih zong tua leitung nate sung kong sung lungmuanna om lo. Ka mangngilh khak Jesu sung deihtel kici. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi miliante muansak zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phu. Jesu nei in muang lecin gualzo in na daupai ding. Leitung pilna siamna le minthanna tuamtuam zongin kei le kei la kimuang lo. Mite mai en kha zelin, hih zong tua ka lamette sung ka sapna teng cing tuan lo. Ka mangngilh khak Jesu sung sapna teng cing. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw. Kumpi miliante muansak zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phu. Jesu nei in muang lecin gualzo in na daupai ding. Mite mai et ding sangin, mite bel muan ding sangin, Pasian zahtakin muang leng, amah enin gualdel leng, i tup i sawmnate le i tangsaknate khempeuh i mangngilh kha Jesu sung a vek pincin. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw, kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phung. Jesu nei in muang lecin, gualzo in na taupai ding. Mite bel muan ding sangin Jesu kumpi muan hoih zaw, kumpi miliante muan sang zong hoih zaw lai. Jesu sung sapna kicing, nuntakna ciktui zong phung. Jesu nei in muang lecin, gualzo in na taupai ding. Amen. Khutbetna tawh hong pahtawi ziahziah ni Topa. Halleluiah. Tuni-in ah, Topa hoihna, Pasian in Topa in thupha hong pia in ah, mite in ah tha hong piak tak ciangin ah, bangbang ahi zongin ah, ZBCA, ZBCM te pen kipawl hi photphot ahih manin ah, i ngam sung ei USA sungah a kipawl thei a dang om lo ahih manin ah, nidang ciangin ah khang pen le picing pen le belhtak pen ding hi ci hi. Halleluiah. Mite kipumkhat in hamsa in ahi zongin ah, ei pen kipumkhat in ah i tawm hangin ah, phual a phual a tu-in ah pawlpi hih bangin ah khang ziahziah na hih manun ci-in ah, Seven Day pan ahi zong, RC pan ahi zongin ah, UPC pan ahi zongin ah, mite in tha hong pia in ah, tu sungah a ki-el kha, Topa biakpiakna pia veve, Topa pahtawi veve te sungah hih bangah kipawlkhopna sungah a ki-el kha to mimal kim Topa in thupha hong pia kim ciat ta hen. Hai le, tu-in ah khangno la pawl sampaih tawng in ah khutbetna tawh muak ziahziah dih tawng ei. Halleluiah. Takin vun kan zim kha hong lawngin pa. Ka lunggulhte nang sungah hong cingsak in. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong zong hi. Hong kha in Topa nang maipha a, lungsim pumpi kha Topa nang kong lunggulh lua hi. Kamkeu tui om lohna ah, lungsim pumpi kha Topa bek kong kei na cin nang sungah hong musak in. Ka lungsim khempeuh tawh nang kong zong hi. Hong kha in Topa nang maipha, lungsim pumpi kha Topa nang kong lunggulh lua hi. Gamkeu tui om lohna ah lungsim pumpi kha Topa bek kong kisam pah hi. Nangmah bek ka nuntakna nang na hi. Lungsim pumpi kha Topa nang kong lunggulh lua hi. Gamkeu tui om lohna ah lungsim pumpi kha Topa bek kong kisam pah hi. Nangmah bek ka nuntakna nang na hi. Nangmah bek ka nuntakna nang na hi. Phatna la hong saksak a tanu a tapate Topa'n i thupha hong piaksak ta hen. Lungdam ei. Hun buaipi kawmkal ah maw, khangnote in la hong sin velvel in ah, la hong sa thei ahih manin ah naktakpi in ah lungdam hi ci zaw thakin ah pulak nuam hang. Khai, a ding thei teng i vekpi in ah i ding teh, i vekpi in ah ding zeizai dih tawng. Nguaite. Hai. Halleluiah ci ziahziah hi hang. Tuni in pen dai khiamkhuam pian hang in ah, na lungsim vuah zaw ga khat tek om le kilawm. Ciammuih nai hi. Hai le, vekpi in ah halleluiah vei salih awng ziahziah diang ziahziah in ah, Topa min pahtawi khawm ziahziah in ah, Topa sungah a nging a awng zo zahzah otna tawh Topa phat ding hi hang. Amen. Tua i ngamdaihna, i lungzinna, i van ngek teng sempoh hih halleluiah sungah tui suaksak ing hi hang. Amen. Khat, nih, thum. Halleluiah. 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 Diang. Halleluiah. Amen. Halleluiah. Hai le, khut beng ziahziah in ah hun neipa sam in ah, a tawp dong siapa in ah ama deih bangin hong makaih suak ing hi. Halleluiah. Khai le, tuni sun hun in ah, Pasian in ah ama biakbuk sung hong zuansak thei bek tham lo in ah, amah bia ding pai dingin ah, hih bang hun manpha hong pia Topa tungah lungdam ko masa hang. Bek tham lo in ah ama thu le late pulak thei ding damna hong pia Topa tungah ka lungdamna nakpi takin lian cih pulak nuam ing. In tuni pen i hun honpi khat pai khin ci ni in ah, ken ka hun zat ciang pen mi maitai siusiau zel maw taw. Bang hang hiam cih leh saupi zang lo. Ahi hang tua hun sungah gilsak mahmah e. Amen. Tuni Sia Kam Mangte, ahi zongin ah Suannote pawlkhat om thei lo hi mah leh tuni in ah ei hih tengah a om thei a, hi thei teng hi ci bangin ah Pasian bia i pai tak ciangin ah nakpi takin lungdam huai sang. Bang hang hiam cih leh mi tampi takte in ah Pasian thei napi in ah biakinn khawng tung zo lo maw taw. Ki-umsak mahmah ci ni. Kikham misak mahmah napi in ah a tung zo lo, a tung thei het lo tampi tak om kawmkal ah tuni in ah ei a biakbuk sung maw taw zahtak in ah Pasian mai en in ah pai mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Khai le, tuni sun hun in ah i lungngaih khop dingin ah kong tel Lai Siangtho Luka lian 19, a neu 1 panin ah 10-na. Luka a lian 19, a neu 1 panin ah 10-na ciang simsuk ni. Jericho khua ah Jesu lut a, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zakhia a kici siahdong ukpi khat na om a, amah mihau khat ahi hi. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na matai a, Jesu a muh theih nadingin a totna ding lampi gei-a theiba kung tungah na kah hi. Jesu tua mun a tun ciangin khuadak to a, ama kiangah, "Zakhia aw, manlangtakin hong kumsuk in, na innah tuzan kong tam ding hi," a ci hi. Tua ahih manin Zakhia zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmah in a innah Jesu a tungsak hi. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, "Mimawhpa innah a giak dingin Jesu a pai hi," a ci uh hi. Tua ciangin Zakhia dingin Topa kiangah, "Topa aw, ka neihsa kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khem a, a na ka laksak leh a zah li-in ka lohkik ding hi," a ci hi. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tuni-in hih innkuan in hotkhiatna a ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin Mihing Tapa a hong pai hi," a ci hi. Pasian kammal Topa'n a thakin i tan ciat a dingin ah thupha hong piaksak ta hen. Tuni-in ah hih Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah Zakhia nuntakna tungtawnin ah Khazih kiangah mi mangthangte a tun theih nadingin ah thu nam sagih cih tawh kikumsuk dingin ngaihsutna nei ing. Tua hi-in ah a masa in ah Lai Siangtho sungah 19 neu 1-na, a lian 19 neu 1-na i muh mah bangin ah hih Jericho khuapi pen Topa Jesu hun laitakin ah nakpi takin ah gamhau, khuahau mahmah khat hi-in ah, bek tham lo-in ah khua thupi mahmah khat hi. Bang hang hiam cih leh khualzin gamvakte in ah a nawksuk a nawktohna khuapi khat hi-in ah, bek tham lo-in ah hih Jericho khua ah bai-a nisuh, mataw, nisuh kungte hauh cihtakin hau in ah, pawlkhat bangin ah City of Palm ci-in ah, Palm ci-in ah, tua nisuh khuapi ci-in ah na a min na lo liang uh hi. Bek tham lo-in ah hih Jericho khua panin ah hih gimnamtuina ci ding hiam ah, mataw, zihmuai lamsang tampi tak thuat in ah, bek tham lo-in ah sumzuak sumleina ah khua minthang mahmah Jericho khua ahi hi. Tua hi-in ah tua bangin ah khua minthang mahmah, khua thupi mahmah khat ahih zah khat in ah hih siahdan, siahdonna tawh kisai in ah, sum le pai, sumzuakna tawh kisai in ah nasia takin ah khuapi, khualian mahmah khat le sumlut sumpusuahna a zai mahmahna khat ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Jericho khua ah Zakhia nuntakna i etsuk tak ciangin ah, khatna ah mihingte pen i sungah, i lungsim sungah Jesu om kei a leh a hawmpi hi hang. A hawmpi ahih kei a leh kicinna om lo, kiningcing lo mataw, cih pulak nuam hi hang. Tua bangin ah Luka lian 19 a neu 1 le 2-na i en tak ciangin ah Jericho khua Jesu lut a, a pai lai, a paisuak dingin khuasung a nawk laitakin Zakhia kici siahdong ukpa khat na om a, amah mihau khat ahi hi mataw. Lai Siangtho sungah i sim mah bangin ah Topa Jesu tua khua thupi, khua minthang Jericho khua lut laitakin ah Zakhia kici mi khat na om hi. Tua pa pen, Zakhia pen tua hun laitakin ah tua Jericho, Judah gam, Israel gamte pen Rome te in ah na uk in ah, tua Rome te tungah siah khempeuh mataw, tua Jericho ah Zakhia in ah amah chief ci-in ah, bai-a makaipi sem in ah, siahdonna lamah a khawnu simu ci ding hiam maw taw, makaipi khat in na ding hi. Tua hi in ah, tua ci bangin ah sipuazi lamsangah ci ni, sum le pai lamsangah neih le lam kicing mahmah. Bang hang hiam cih leh khua sungah sum tam mahmah hi mawk ahih ciangin maw taw, sum le pai thu ah, sipuazi thu ah mi nuamsa mahmah khat ahi hi. Ahi zongin ah bangzah tan hau mah leh kicing thei lo maw taw, a lungsim hawm den. Bek tham lo in ah lungzuang khuangai maw taw, amah kia kisa den. Tua ahih manin ah tuni in ah tua ci bangin ah om laitakin ah Topa Jesu Jerusalem khua sungah a, Jericho khuapi ah hong pai ding hi cih a zak tak ciangin ah kuama kham zawh loh khop zah dong dingin ah a lawp in ah maw taw, Topa Jesu a muh theih nadingin ah na hanciam hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Zakhia mah bangin ah tuni in ei hong pai mimal khat kim ciat zong i pualam nuihmai, nuihmai pong ci ding hiam a maw taw, i sunglam lungdamna, kipahna maw taw, lungnopna om lopi, i mai a kimu theite peuh nuihmai thei mawkmawk hi. Hih Zakhia mah bangin ah sum le pai lamsangah a kicing napi in maw taw, a sungah bangmah om nai lo, bangmah om lo ahih manin ah lungmuang thei lo, khamuanna om lo hi. Tua hi in ah tuni in ah hih ci bangin ah Zakhia pen mihau ahih zah khat in ah mi kiangah sum le paite a kilawm lopi in ah maw taw, a kilawm lo zah dongin ah khem in ah, tua ci bangin ah sum ngahna tungtawn in ah mihau ahi hi. Bek tham lo in ah tua bangin a hauh zah khat in ah mite muhdahna thuak hi. Bek tham lo in ah amah mihau khat ahih dungzui in ah nasem zong tampi tak nei mai thei hi. Bek tham lo in ah nopsakna lamsangah, leitung ci le sa nopsak lamsangah hi a leh tampi tak zong nei kha mai thei tak hi. Ahi zongin ah bek tham lo in ah mi cimawhte ahi zongin ah, mi kipampaite ahi zongin ah na huh kha mai thei hi. Ahi zongin ah tuni in ah ei Jesu i neih nai kei a hi leh i sepna, i bawlna khempeuh Topa Jesu hong kihel kei a, Topa Jesu i sungah nuntak kei a hi leh tuate in ah i kha hong gum thei lo hi, i kha hong suaktasak thei lo hi cih a neu 1 le a neu 2na sungah mu thei hi hang. A nihna ah mihingte hanciam tawmna tawh Topa Jesu kiang, Topa kiangah kitung zo lo hi. Gumpa honpa in mah ei hanciam thu bek tawh, ei diktatna tawh kitung thei lo hi Topa Jesu kiangah cih mu thei hi hang. Luka lian 19 neu 3 le 4na simsuk le hang. Amah in Jesu kua hiam cih a muh nadingin hanciam hi. Ahi zongin amah mi tuntom khat ahih manin mihon lakah a mu zo kei hi. Tua ahih manin amah na matai-a Jesu a muh theih nadingin a tot nading lampi gei-a theiva kung tungah a na kai hi. Tua ahih manin ah Zakhia in ah Topa Jesu thu a zak tak ciangin ah, hih pa in ah kei mite in hong neu muh in ah, mite in hong mudah in ah, mite in hong simmawh in ah maw taw. Ahi zongin ah Topa Jesu in mi khempeuhte it, mi mawh, mi khialte zong cih a zak tak ciangin ah muh loh theih loh maw taw. Lawp mahmahna tawh Topa Jesu na zong hi. Topa Jesu na delh hi. Bangman khaktan zo lo zah dong dingin ah na delh hi. Lai Siangtho sungah muh mah bangin amah mi tuntom khat ahih dungzui in ah mite in zong bek tham lo maw taw, siah dong hi lai cianga a na taw suihsuih mel maw taw, a bengbeng khawng zong nam mai thei ci ni. Ahi zongin ah aman a kuan yi khat maw taw, a sup loh nang, tua a kihong Topa Jesu tawh a kimuh theih nading lampi a sup loh nangin ah nakpi in hanciam hi. Tua ahih manin ah amah na matai in ah theiva kung tungah na kahto hi. Theiva kung tungah kah cih tak ciangin ah thu lianpi khat hong gen nuam hi. Tuni in ah ei mihingte zong eima mawhna tangin ah, mataw, eima mawhna pan ah i suahtak nadingin ah, ei le ei thukham bangzah tan zuih zawh nadingin ah i hanciam zongin ah ki-awk tektek ci ni. Tua hi in ah hong khih tektek, hong khih tektek zawsop hi. Tua ahih manin ah Zakia in ah Topa Jesu a muh nadingin ah theiba kung tungah a kah mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu in ah ama singlamteh tungtawnin ah tuni in ah eite in ah Pasian tawh i kizop kik theih nading, Pasian tawh i ki-fellowship kik theih nadingin ah a singlamteh tungtawnin ah lei hong dawhsak in ah, tua tungtawnin ah ei le Pasian a kizom kik thei i hihna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Zakia in zong Topa Jesu tawh a kimuh theih nadingin ah, Topa Jesu tawh a kiho kik theih nadingin ah theiba kung tungah a kah tak ciangin ah Topa Jesu in zong mu to lian, mataw. Tua ahih manin ah tuni in ah Zakia i gamtatna, Zakia i hanciamna tungtawnin ah Topa Jesu theiba kung tungah a kah mah bangin ah tuni in ah ei hanciam tawmna tawh kihi zo pek mah lo, mataw. Topa Jesu in ah a singlamteh tungtawnin ah, a singlamteh lei, mataw, hong dawhsak ciangin ah tua tungtawnin ah eite a suakta thei bek i hihna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah singkung, tua singkung theiba kung i cih tak ciangin ah mihingte Pasian tawh kimuh theih nading, mataw, singlamteh ahihna lim hong lak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i mawhna tungtawnin ah a mangthang i hi a, Pasian tawh i kizop kik theih nadingin ah Khazih hong sihna singlamteh nakpi takin thupi ahihna thu mu thei hi hang. Sia Khen Nung in ah a thugenna khat ah bang gen ngei hiam cih leh, ai laimal, mataw, kei a cih pen nakpi takin ah a kiphasak mahmah khat hi ci hi ve. Tua ahih manin ah Manglai khawng bangah i et tak ciangin ah ai a ki-at ciangin ah kei a cihna, mataw, ai pen a neu a ki-at ngei lo in ah capital letter vive a ki-at, mataw, a gol vive a ki-at den hi. Tua hi in ah tua ci bangin ah a kiphasak mahmah Lucifer vantung, mataw, vantung mi Pasian phatna makaipa, kei, kei, kei cihna tungtawnin ah, mataw, vantung pan leitungah a kihawlkhia suk kei cih kammal pen, mataw, nakpi takin ah a kiphasak mahmah hi. Ahi zongin ah tua ai pen Topa Jesu in ah singlamteh tawh, mataw, singlamteh tawh a nuntakna hong piak tak ciangin ah a pawng le khanang suak hi, mataw. Tua ahih manin ah kei ci a kiphasak mahmah pa pen a pawng le khana Pasian tawh hong kizop theih nadingin ah Topa Jesu sihna nakpi takin thupi hi ci-in a gen ngei mah bangin ah tuni in ah ei i nuntakna sungah ei cih le sa hanciamna tawh i hanciam tak ciangin ah kipuk tektek, kikesuk tektek zaw hi. Ahi zongin ah singlamteh hangin ah nuntakna ngah theite hi hang cih a nihna pulak nuam hi hang. A thumna ah Topa Jesu in ah mi mangthangte it bek tham lo in ah a hotkhiat nading pen ama lunggulhna hi. Luka lian 19 a neu 5na ah i et tak ciangin ah Jesu in tua mun a tun ciangin khuadak to a, ama kiangah, Zakhia aw, manlang takin hong kumsuk in, na inn ah tuzan kong tam ding hi, a ci hi. Tua hi in ah Topa Jesu in ah Zakhia theiba kung tunga tuang mu lian, mataw. Tua ahih manin ah tamveipi tak khat veivei i nuntakna sungah en Pasian ei bekin a en den, mataw, ei bekin Pasian a lam en den i kisak khak leh Pasian in ei lametna a zah sangin ah, mataw, aman hong en zaw den, hong cing zaw den ahihna hih Lai Siangtho tungtawn in mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah mawhneite in ah Pasian a lamet sangin, Pasian a et sangin ah, Pasian in hih ka tapa, hih ka tanu cik ciangin ah kei kiangah hong ciah kik tam maw ci-in ah nisimin ah lametna tawh hong en den, hong ngak den ahihna thu mu thei hi hang. Tapa taimang tangthu i et tak ciangin ah, a pa in ah a tapa cik ni ciangin ah a kik ding hiam, bang hun ciangin ah ding hiam ci-in ah a na lamet det mah bangin ah tuni in ah mawhnei khat Pasian kiangah ciah kik ding Pasian in ah a ngakdetna hih Lai Siangtho tungtawn in ah mu thei hi hang. Khatvei ka nasepna khat ah, kei sepna pen wire khaukhumna hih dungzui in ah, lai a ka paisuk tak ciangin ah, ka et a leh khau nambat 6, nambat 6, a letna guk a kikhum ding pen nambat 8 na khum khau ahi ve. Nasemte khat in. Tua leh kei zong paito in ah, na nambat khial ci-in ah, nambat 8 na khum ding, nambat 6 na khum ding giat khum kha ci-in ah va laihsuk in ci-in ah ka sawl tak ciangin amah zong va pai in ah va laihsuk hi. Tua ciangin ah hong tun kik tak ciangin ah, tua ka khialhna pen nang zan in ah manlang takin tuni zawh loh phamawh hi ci-a nong cih man a, a khial kha hi ing ci-in ah kei kiang hong pulak hi. Tua ciangin, tua bangin pulak tak ciangin ken bang ci ka hiam cih leh, aw, tua bang hong sawl kha kei mawhna hi ei ci-in ah ka pulak tak ciangin ah, amah pen nakpi taka kisuan cih taka kei tungah hong kisuang dih lai zang ahi ve maw. Cih tak ciangin ah, ei mihingte pen i mawhna gige, ahi gige pen hong kicih khak tak ciangin ah kikhan nuam ngiat lo maw taw, kithuak zo ngiat lo hi mai. Ahi zongin ah tuni in ah Topa Jesu in ah nangma mawhna tektek, keima mawhna tektek maw taw, aman ei a tang dingin ah singkhuam tungah maw taw, singlamteh tungah hong sihna pen nakpi takin ah bangzah ta in ah maw taw, ei bang hi leng bel mi mawhna khat cih thatah ei a nangawn a kipengsak nuamte hi zen hi hang maw taw. Ei khialhna gige, kei hi keng, kei hi kei ning a ci nuamte hi hang. Ahi zongin ah tuni in Topa Jesu nuntakna pen nakpi takin ah thupi in ah maw taw, ei tektek mawhna, mi mawhna hi peuhmah lo, ei mawhna pen ken kong puaksak ding hi. Ka kiangah hong pai un maw taw, vangik mite, ken hong puaksak ning ci-in ah hong thum Topa nei i hih manin ah bangzah ta hampha hiam cih pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i mawhna pen, i mawhmaina pen upsuk ziau ding hi napi-in ki-umsuk ziau zo lo hi lai ve maw taw. Upsuk lel ding hi napi-in ki-um zo lo hi lai. Sep ding hi ta zen leh bangzah tan ki-um zo lo kan ding hiam maw taw. Tua ahih manin ah tuni in ah Timote a lian 2 ah, Timote masa lian 2 a neu 4-na ah Topa Jesu in ah mi khempeuh hotkhiat ding le thuman thutak hilh ding pen ama lungtup hi ci-in ah pulak mah bangin ah tuni in ah Topa Jesu in ah mizongte, mi mangthangte hong honkhia nuam maw taw, a tawntungin ah hong na lamen gige ahi hi cih a thumna pulak nuam hi hang. A lina ah lungnopna, ahih kei leh lungkimna i cihte pen Pasian tawh a kimute bekin ah bangci ding hi a, Pasian tawh a kimute bekin ah thei hi. Tua lungnopnate sin kha thei bek hi cih pulak nuam hi hang. Luka lian 19 neu 6-na ah, tua ahih manin Zakhia zong hong kum mengmeng a, lungdam mahmah in a inn ah Jesu a tungsak hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungnopna taktak, khamuanna taktak i cihte pen Jesu tawh i kimuh ciang bekin ah a picing thei, hong tangtung thei pan bek ahihna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah i kha dangtakna, i kha gilkialnate pen Topa Jesu tawh i kimuh tak ciang bekin ah i gilteng vah thei pan ding hi. I tui duhna teng bei thei pan bek ding hi a. Tua ahih manin ah tuni in ah Zakhia in ah Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah lungnopna taktak, khamuanna taktak a sungah hong kicing, hong kidim pan hi. Maw taw, lungnopna tawh hong kizel zo pan bek hi. Tua ahih manin ah tuni in ah lungnopna i cih tak ciangin ah ei neihsa sum le pai tawh zong semsem lehang lungkhamna, lungmanna hong buai, hong tun semsem zaw hi. Itna khawng maw taw, i hauhna tawh i lei sawm tak ciangin ah tuate in ah hong buaisak zaw semsem in ah, ahi zongin ah Jesu sungah tua itna pen a free takin ah maw taw, a khawnkhong in ah a mawkna in ah a omna mu thei hi hang. Tua ciangin ah Tuni-in ah ei thu um mi khat in ah tapa zahna hong kisanna pen tuni-in ah eite in ei i gualzawhna tawh, ei i hihzawh siamnate tawh i zon tak ciangin ah pukna in kinei zaw in ah, ahi zongin ah Jesu sungah i om nak leh tuate pen a baihsa in ah a namna mu thei hi hang. Mawh kimaisaknate pen ei hanciam tawmna tawh, denai pulak mah bangin ah i hanciam tak ciangin ah ki-awk tektek zaw maw taw, kikesuk tektek zaw hi. Ahi zongin ah tuate Khazih sungah a kimsa in ah zawhsa namna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah lungnopna taktak, khamuanna taktak i cih pen Jesu tawh a kithuahta ding bekin ah tua lungnopna, lungkimna, maitaina kicing zo pan bek hi. Tuni-in ah i kim i pam ah, i nasepna ah, i vaksuk i vaktohna i et tak ciangin ah Jesu nei lote ahih leh maw taw, a mai uh a kimu thei teng tai napi-in a hiang a sung tai het lo hi ei. Tuni-in ah i seppihte tektekte nangawn maw taw, ei mite bangbang neu fingfeng zezen maw taw. Ahi zongin ah Topa Jesu i neih nak leh maw taw, i sunglam maitai mawk hi guai. Tua pen maw taw, sum tawh neihsat leh ei hanciamna tawh sep zawh, sep thei hi lo hi. Ahi zongin ah Topa Jesu Khazih Gumpa Honpa i sanna tungtawnin ah hong piangkhia maw taw, hong gahkhiat thute hi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi i kim i pam ah pil kei ta leh lungkimna taktak, lungmuanna taktak cih pen om thei lo hi. Sia Pau Pon a thugenna khat ah bang ci ngei hiam cih leh, khatvei pite khat in ah an ne dingin nitak khat a hong sam hi ci. Tua panin ah an ne dingin ah ka va pai tak ciangin ah, a inn ka va tun ciangin ah a inn sungah pen bangmah zong om lo ci hi ve. Bek tham lo in ah a inn tungte khawng pen vang kei ta maw, sikkang khawng vang mang gawk. Tua khit tak ciangin ah hong piak ding zong bangmah nei lo hi ci hi ve. Tua ei lama gamlak khawng a theigah khawng peuh hi hong piak ci hi ve. Ahi zongin ah tua nupi nu in ah Sia Pau Pu kiang bang ci hiam cih leh, tuni-in ah hih leitungah ka nuntakna nong et tak ciangin ah nong neu muh kha mai thei ding hi. Ahi zongin ah zan ka lup ciang bangin ah ka lup kawmin ah ka et toh tak ciangin ah aksi tangte ka mu hi ci hi ve. Tua nupi nu in ah tua aksi tangte a nei Pasian maw taw, van le lei a bawl Pasian nei kha ka hih manin ah hih leitungah bangzah ta in ah genthei mah leng, bangmah nei kei mah leng, vantungah om ka Pa pen hau mahmah ahih manin ah ni khat ni ciang tua tengah tung ding cih kitel sinsen ka hih manin ah kei leitungah bangmah ka neih loh hangin ah phamawhsa lo hi. Vantungah nuamsa lel ding ka hih manin ah, tua ahih manin ah tuni-in ah hih leitungah ka zawnnate hangin ah nong neu muh kha thei kei ding hi ci-in ah Sia Pau Pu in kei kiang gen hi ci-in ah pulak ngei hi. Tuni-in ah i leitung nuntakna ah bangmah hi kha lo mai thei ding hi hang. Ahi zongin ah tuni-in ah Jesu Gumpa Honpa nei tate a dingin ah bangzah ta in ah i nuntakna ah maitai loh theih loh maw taw, lungmuan loh theih loh ahihna thu pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih lungnopna, khamuanna taktak pen Jesu tawh a kimute bekin ah tua lungnop, lungmuanna, khamuannate mu thei hi hang cih, ngah thei hi cih hih Zakhia nuntakna tungtawnin ah mu thei hi hang. A ngana ah Pasian in ah tuni-in ah bangzah tan, bangzah hiam na mawhna, bangzah hiam na khialhnate cih hong en het lo in ah, bang dinmun, bang dinmun ah om ta lecin, bangzah tan mawh ta lecin, tuate en lo in ah na kisikna, ama kiangah na zuatna pen a tawntung in ah maw taw, hong sang den, hong sang zo den Pasian ahihna thu Luka lian 19 neu 7na mu thei hi hang. Hih thu a thei mi khempeuh phun uh a, mimawhpa inn ah a giak dingin Jesu a pai hi, a ci uh hi. Topa Jesu Zakhia te inn sungah inn ah giak dingin a pai tak ciangin ah mipi na lungdam het lo hi. Bang hang hiam cih leh Tua Zakia pen mi ginna lo mah tawh, mi khemkhem pa, mi zuau puak pa inn ah tung ding cih pen mite in hih Topa Jesu mihoihte gumkhia ding, tankhia ding a pai mipa in bang hang hih mawh nei pa tawh kikhawl a, a inn uh a giak dingin pai hiam ci-in ah mite in na phunsan. Ahi zongin ah tuni in ah mipite phunna, mipite telkhialhna in ah Topa Jesu in mission mah tawh, Topa Jesu sep ding leitung a hong paina pen mihoihte, miphate hong tan ding hong pai hi zenzen lo in ah, mi mawh neite mah mah tawh, mikhialte mah hong tan ding a hong pai ahihna hih Lai Siangtho ah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah mawhnei ahi Zakia inn ah giah ding na teel hi. Topa Jesu hih leitung ah hong pai lai in ah a nasepnate i et tak ciangin ah mi gina lo peuh, mi zawngkhal peuh, mi tagah, mi meigongte peuh tungah a nasepna lianpite tampi tak mu thei hi hang. Bek tham lo in ah Topa Jesu in ah na lamdang damsakna ahi zongin ah, dawi hawlkhiatna ahi zongin ah, Topa Jesu in ah a bawl tak ciangin ah ama kiangah a zuante bek Topa Jesu a damsakna i Lai Siangtho sungah mu thei hi hang. La sungah Jesu Galilee ah vak lai in ah dam lo khempeuh damsak hi ci-in ah la i sa ziahziah a, ahi zongin ah dam lo khempeuh kidamsak lo hi cih i phawk dingin deih. Topa Jesu kiangah a zuante bekin damna ngah ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu kiangah i zuan nak ahih leh bangzah ta in ah i khial zongin ah, bangzah ta in ah i mawh zongin ah, Topa Jesu in ah i mawhna teng hong maisak zo dingin ah amah a kigingsa in ah om ahihna thu a ngana pulak nuam hi hang. Tua ciangin ah a gukna ah, tua ci bangin ah Khazih tawh a kimute, ahih kei leh Khazih sungah a nungtate in ah hoih zawh nading, ahih kei leh hih zawh nading tha nei ngiat uh hi. Luka lian 19 a neu 8na bang ci hiam cih leh, tua ciangin Zakia dingin Topa kiangah, Topa aw, ka neihsa kim khat mizawngte tungah ka pia ding hi. Mi khatpeuh khemin a na ka laksak leh a zah li-in ka loh kik ding hi, a ci hi. Tua ahih manin ah tuni in ah mi khat peuhpeuh Topa Jesu tawh a kimuh takpi ahih leh kikhelna om hi cih hih Zakia nuntakna mu thei hi hang. Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah Zakia pen hong mawk tut lo hi. Hong mawk om nawn lo hi. A kal hong suan lian pai ve maw tawh. A kal hong suan lian bek tham lo in ah ama gamtat zia luite hong kilehngat lian maw tawh. A neihsa khempeuh nidangin ah aman bang ci leng koi ci leng ka sumte tam thei ding, tam ngah zaw thei ding ci a ngaihsunsun kim lai. Topa Jesu tawh a kimuh teh ka neihsa langkhat pen mizawngte ka huh ding hi ci-in ah khensatna nei lian hi. Bek tham lo in ah mi ka khem ahih leh a zah li-in ka loh ding hi ci-in ah Pasian kiangah kiciam to dih mawk hi, dih mawk hi ci ding hiam ah. Tuni in ah Topa Jesu tawh i kimuh nak ahih leh kilamdanna khat pen om loh phamawh ding hi. Topa Jesu in zong, hei, tun nang mi na tuate a man lo in na laksak, na tua cihsak, na tua cih ding hi ci lo ahi ve. Ahi zongin ah i nuntakna pen Topa Jesu tawh kimuh takteh i lungsim sungah Topa Jesu na sep takteh maw tawh, a lui ngeina, a lui gamtatnate panin ah kilehngat lianin ah a thak gamtatna, gamtat hoihte tawh hong kalsuan to lian hi. Tua ahih manin ah Zakia zong pusuak in ah a veng a pamte kiangah, a khua sungah mizawngte huh bek tham lo in ah na neihsa a man lo a kong laksakte hong maisak un ci-in ah thumna nei lai hi. Tua ahih manin ah hih neihsa guksakna, lohkikna tawh kisai in ah Paikhiatna lian 22 a neu 1na bang ci hiam cih leh, mi neihsa khat, mi van, mi gan khat i laksak a hi leh a zah li tawh loh kik ding ci ahi zongin ah, Paikhiatna a lian 22 a neu 4 le a neu 7na ah a zah nih pia kik ding maw taw. I guksak peuhpeuh a zah nih tawh a loh kik ding ci ahi zongin ah, Siampi Laibu a lian 6 a neu 5na ah mi van khat i guksak a hi leh tua i guksak bangbang a van khat leh tua a van man i seh nga suah seh khat tawh a loh kik ding cih bangin ah na omsuk hi. Loh kik ding tawh kisai in ah, mi van gukna tawh kisai in ah. Ahi zongin ah Zakhia in ah tuate, tua thukhamte kantan in ah, amah neih khempeuh lak pan a lang pen mizawngte hawh, mizawngte huhna in zang. Bek tham lo in ah mi van ka laksak a hi leh a man lopi in ka guksak leh a zah li in ka loh ding hi, ci-in ah na pulak hi. Tua tungtawnin ah a nuntakna gamtatna hong kilaih lian hi. Topa Jesu tawh a kimu takpite pen ama i hihna mi lui ngeina hong bei in mi thak a piang hi a cih mah bangin ah maw taw, a thak nuntakna tawh hong kalsuan lian hi. A sagihna ah Topa Jesu in ah, Topa Jesu ahi zongin ah, thu-um mite in ah i mission, i nasep dingin ah a mangte zong ding cih pen Topa Jesu i tup le lian bulpi ahihna mu thei hi hang. Luka lian 19 neu 9 pan 10na simsuk ding hi hang. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, tuni-in hih innkuan hotkhiatna ngah hi. Hih mipa pen Abraham suante khat zong hi lai hi. Bang hang hiam cih leh a mangthangte a zong ding le a honkhia dingin mihing Tapa a hong pai ahi hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah hih Zakhia nuntakna Lai Siangtho i et tak ciangin ah, hih tangthu i et tak ciangin ah a tawpna pen kammal hoih tawh kikhum se ci ciat hi. Hih mihing Tapa hong paina pen mihoihte, midikte, mithumante a honkhia ding hong pai hi ci zenzen lo in ah, mawhneite gumkhia ding maw taw, mawhneite tankhia ding pai hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah mi mangthangte, mi mawhte cih, mi mangthangte cih tak ciangin ah om nading mun a om lote pen mi mangthang ahihna pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah van khat a man tak ciangin ah, mang i cih tak ciangin ah a om nading mun ah a om lohna pen a manna na hi hi. Kei bang inn sungah van khat ka kisap khat a om ciangin ah ka koihna pen tua tangah ka koih thei. Om lo ahih ciangin innkuanpinu tate pen om kei leh ka koih neu hiam ci-a kinawk phei hi lian ahi ve. Ka pa ka sutna khat ci ding hiam ah tua pen. Ka pa zong van khat uh a nidang taktak a om ciuciu pen a kisap tak ciangin tua e, tua ka koihna uh a ci lian maw, tua pen i zon hen a nang muh kik vat ding baih lo maw taw. Tua mah bangin ah tuni-in ah van khat om nading mun ah a om lohna pen manthanna hi hi. Tua mah bangin ah tuni-in ah ei mihingte zong Pasian in ah a hu tawh hong bawl maw taw, hu muam a hong bawl a tate hi napi-in mawhna hangin ah amah tawh i kikhen tak ciangin ah mi mangthangte hi hi. Tua mawhna hangin ah mi mangthangte hi hi. I hi hi. Tua ahih manin ah i manthanna panin ah Pasian kiang i tun kik ding, i mun man a i om ding pen Pasian, Topa Jesu i nasep lianpi le ama i ngimna bulpi ahihna mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i nuntakna sungah hih Zakhia nuntakna mah bangin ah i nuntakna a masa lam maw taw, siatna, hoih lohna, kicin lohna, mawhna tawh kidim hi mah leh Topa Jesu a kimuh tak, tawh a kimuh tak ciangin ah hoihna maw taw, lungnopna, thupha vive tawh a kidemna mu hi hang. Lai Siangtho bu sungah i et tak ciangin ah mi tampi takte i nuntakna kimu thei in ah, pawlkhatte a nuntakna uh a kikhupna maw taw, conclusion pen a hoih lo zong tampi tak om hi, a hoih zong tampi tak om hi. Gentehna in Samson bang maw taw, Pasian in thupha piakna a sam tungtawnin ah thahatna, a minamte adingin ah Pasian in ah thahatna pia hi napi-in, aman tua lo lamah a zat tak ciang, A nuntakna siatna tawh kidim maw taw. Ahi zongin ah hih Zakia nuntakna pen a masa lamin ah hoih lo maw taw, sia a dong mi khem, mi neihsa a man lo a laksak hi mah leh Topa Jesu a kimuh, Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah a nuntakna ah hamphatna bek tham lo in ah, den ah Lai Siangtho sungah i muh mah bangin ah Abraham tate, Abraham suante khat na ci lai ngiat hi. Topa Jesu kammal pan a cih ngiat ahi ve maw taw. Tuni in ah eite bangzah ta in ah mimawh i hi zongin ah, bangzah ta in ah mikhial i hi zongin ah, Topa Jesu tawh i kimuh takteh, Topa Jesu gumpa honpa i san takteh, Abraham tate, Abraham suante i hihna hih tungtawnin ah mu thei hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah Zakia in ah Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah ama mi hihna, ama i hihna limlim maw taw, identity in kilaih ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah Topa Jesu tawh a kimu mi khat in ah a milui ngeina panin ah a mithak ngeina a kilatna mu thei hi hang. Nidangin ah duhhop huai hiam maw taw. Himah leh Topa Jesu tawh a kimuh tak, Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah lungnem maw taw, mite deihsak, mite ading nuntakna hong piangsak hi. Nidangin ah angsung ding bek thei himah leh tu in ah angsung theihna panin ah midangte ading nuntakna hong piangsak hi. Nidangin ah guktak lungsim maw taw, mi khempeuh sum a mu cih dan phial a maw taw. A lungsim, a lungtang sungah guktak nading bekbek om ta leh Topa Jesu tawh kimuh tak ciangin ah lungdam kohna maw taw, Pasian tungah lungdam koh theihna lungtang tawh hong kikhel hi. Nidangin ah amah kia khat tang kisa in ah maw taw, lungmuan om lo, netniamna thuak kisa mah leh Topa Jesu tawh a kimuh tak ciangin ah lungnopna, khamuanna, a sungah lungkimna tawh hong kidim hi. Nidangin ah pampaina thuak mah leh tu in ah sanna maw taw, tua bangin ah na ngah to hi. Tua ahih manin ah tuni in ah Topa Jesu in ah ama i tamphu, ama i manphatna zong maw taw, Topa Jesu in na laihsak ngiat hi. Nidang lai in ah mawhnate lakah a pu hi mah leh maw taw, tu in ah thupha sangpa, thupha ngah vevete lakah thupha ngah zawpa ci in ah Topa Jesu in ah a thupha ngahna, Abraham tapa hihna thu na pulak ngiat hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna sungah Pasian Topa Jesu in ah a lungtup ahi maw taw, mission nasepna, den a Sia Thang Bawi in zong pulak maw taw, ei pawlpi bang gammial nasepna ah nakpi takin hanciam ding hi hang. Bang hang hiam cih leh hih pen thu um mi khat i tavuan, sep loh phamawh maw taw, sep loh a phamawh tavuan khat ahih manin ah tuni in ah hih mission nasepnate ah nei kha nge, hih zo kha nge ci mawk lo ding hi hang. Hanciam ding hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Zakia nuntakna tungtawnin ah thu tampi tak kimu thei in ah, tua tungtawnin ah nidangin ah Topa Jesu tawh i kimuh ma in ah i sungah bangmah om lo in ah, i nuntakna a khiatna man nei lo in ah a mawk napi hi ngei mah ding hi hang. Tua bek tham lo in ah ei hanciam zawh thu le ei hahkat zawh thu tawh Topa Jesu kiangah, Pasian kiangah tun nading hanciam sawm kha mah ding hi hang. Ahi zongin ah tuate in ah Pasian tawh kigamlat zawkna, Pasian tawh a kigamla zawkna dinmun hong tun zaw hi. Ahi zongin ah Jesu theiba kung bang ahi maw taw, Jesu kahlei hong khonsak tak ciangin ah ei le Pasian kizom kik thei, ei mihing le Pasian a kizom kik theihna mu thei hi hang. Tua ciangin ah Topa Jesu hih leitungah hong paina pen midik, mihoihte zong dinga hong pai hi zenzen lo in ah, mimawh mikhial nang le kei tang ding in ah a sisuk ngiat ding maw taw, ei mawh lawhtawi ngiat dingin ah Topa Jesu hong paisuk ahi hi. Topa Jesu tawh a kimu pek mah lungnopna, lungmuanna maw taw, lungkimnate a sungah kimtakin ngah hi, kimtakin nei hi. Bangzahtan na mawhna tam zongin, bangzah ta na mawhna a sah zongin ah, Topa Jesu in ah maisak zawh loh ding mawhna nei lo hi. Bek tham lo in ah, Topa Jesu tawh a kimu mi peuhmah in ah, amah i nuntakna lui panin ah a thak nuntakna kikhelna nei mah tawh, a lui panin ah a thak ah nuntakna hong kalsuan. Tua ciangin ah, Topa Jesu den a pulak ahi, Topa Jesu nasep, Topa Jesu bek hi lo in ah, thu um mite nasep ahi, mission nasepna ah ei a tate hanciam in ah, hih in ah ka naseppi ding hi. Hih US hong kitunsakna hang a tangpi in ah kan toto, kan toto hi lehang, Pasian nasem lo ding, hih tengah ei na sem lel ding, ei bek nuamsa lel dingin ah Pasian in ah hong tungsak lo kha mai thei mah tawh. Ei hangin ah mite in ah thupha a hih theih nadingin ah tuni in ah mimal khat kimciat in ah ngaihsun ding hi hang. Tamveipi tak Abraham thupha, Abraham thupha ci-in ah kipulak thei zel in ah, ahi zongin ah tua Abraham thupha i cih tak ciangin ah, Abraham in ah thupha sangin ah amah nuamsa cihna hi peuhmah lo hi. Abraham pen tuizawl bang bek hi in ah, ama tungtawn in ah mite in ah, mi tampi takin ah thupha ngah nadingin ah Pasian in amah tungtawn in ah mite ading ci-in ah ama kiangah khawl le ama kiangah bei cihna hi lo zaw hi cih pulak nuam hi hang. Tua ahih manin ah tuni in ah nang thupha na sanna, thupha ngah na hihna pen nang tungtawn in ah mi khat le nih in a phattuam kei a leh nang thupha ngahna pen thupha taktak hi lo ding hi. Mite ading thupha hi thei lo ding hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i thupha ngahna mite adingin ah a hih theih nadingin ah tuni in ah hih Zakhia nuntakna tungtawn in ah Topa Jesu tawh a kimu taktakte, Topa Jesu tawh a kisukha taktakte i nuntakna kikhel takpi hi, kilamdang takpi bek tham lo in ah a nuntakna pen mite adingin ah a nungta hi cih, hun tomno khat sungah a kipulak hi hang. I genna tungtawn in ah Pasian in ah a telsiam ding le a nuntakpih thei dingin ah mimal kim Topa'n thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam hang ei le. Tu-in ah i hun a tawpna lamah i zangto suak ding a, i vekpi in dingto ni in ah, ken thungetna hong nei dingin ah, tua khit ciangin ah neu le dawn a ding tawh zom suak ning in, tua tawh tuni i hun a mansak ding hi hang. Thungetna nei pah ni le. Itna, hehpihna, minthanna, vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa, lungdam ung. Nangman tuni na thawhkik ni, ni siangtho ni in ah nangma thu nungta, nangma kammalte pulak theihna hun manpha hong pia bek tham lo in ah, hun a kipatna laizang a tawpna dongah gualzawhna nong piakna hangin ah na tungah kong lungdam kong ko hi. Tuni in ah ka pulak khiat uh nangma kammalte a thakin thupha hong pia ta in. A za ngai mimal kim adingin ah nuntakpih ngiat dingin ah, kalsuanpih ngiat dingin ah, zat theih ngiat ding a thakin thupha hong pia ta in. Tuni in nang tawh kimu mi khat peuhmah in Topa, a nuntakna kilamdang in Topa, nangma nasep lian pen hi, mission nasepnate ah Topa, thupi a sa ngiat dingin ah tuni in ko na ta thu um mimal khat kim ciat a thakin hong lawngsuk ngiat ta in. Lungdam ung Topa, tuhun ciang nong gualzawhpihna hangin Topa, nek le dawnte kiluisa in om Topa, nangman ka zat tak uh teh pumpi ci le sa ading damna hong hisak inla, nangma hoihna, nangma hehpihnate a thakin phawksak ta in. Nong ompihnate hangin lungdam kong, Jesu min suang thungen kei a bung Topa Pasian aw. Amen.